pherangke abitung do-an aphan nelitum APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen nangchorolo. Nangtum aphan kepha ateng pen dak nelitum along kevang thek apot. Si nelitum ahin pen pini press meet kepha nangkok alamthe ke lahenlo. Ningduk meme alam, athema kedamtang arni nelitum social media along theklonglo, George Timung, KSA, lapen Thomson Rongpi. Kadokave KSA aphan le neli pudam kali. Bonsita KSA angbong pen la George Timung lapen Thomson Rongpi atum, nelitum APHLC ameiphu lapen non Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan karjap pidun a-candidate akehai J I Kathar aphan alanglitum kursinema alam pen akehai J I Kathar aphan kiputot kipusit rat athengno kepatherak. Laso pen apot nelitum ningduklo, Karbi Anglong arat aningduklo. Athema J I Kathar akehai pini Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan karjappi, inglong akhei jok nangji lapen Sixth Schedule arong ateng pen kam klemsi inglong akhei atum jokvan nangji pu rat aphan kethan kemum, ahok alam kethan kemum abangphu, inut kethekser abangphu, ingthir-et abangphu aphansi alanglitum lapuson jumeme juno alam pen kiputot abangke ningduklo. Karbi Anglong arat apharman, Dima Hasao arat apharman nangkarjap pidun, itum akemang arjiding klui pen kelongle ahemprek kepelongvekji aphan kachesong abangphu aphan lapuson alangliphan khamkhedun abangke lake khei ahutur pu nelitum jong nangkokji. Athema alanglitum la chini pame, la kursinem pu alam ke lake alangliphan thangnat ta non kibokji kipuji lapuson alam masi ave. Labangso alam ke ningkan do aphrang Karbi Recho lapen Ronghang Rongbong atum along damsi kadokave chingki than pen labangso alam ke pejut peme pete pemelo. Tebonta non la nomination paper ke-file ahut within bracket along Kathar pu ketokdun lok ajoine si alanglitum lapu-an alangliphan kiputot abangke lake chokche teji. Kopi apotsi hala Kathar pu odak ketok nangkok ma, hala ta alamthe do. Lasi alanglitum alangliphan pupe aphrang, jongnamde aphrang, alanglitum ta inut asong japo jongsi amethang aphan chitin pulo tangte, akehai J I Kathar along vang pen kopine lamthe isi bak nangchingki nangchethan ra, chingki chethan pen ison bak alam ke alangtum enpon nangji, dengpon nangji apotlo, nangchingki nangchethan nangji apotlo. Chingki chethan pensi chokchedet, kengkedet. Laso aphi jongsi alangtum ason keklem pute labang inut ahin pen thangnat ta kipudunji athai ave. Seta alanglitum thang alam nangchingki kepin pensi direct latum social media along damlo, press meet hanglo, chesonglo, lake thekdak. Alanglitum keklem ke lake Karbi Lo Charli Asong a-TV kali, a-ot kali, aron kali lake. Alangtum keklem angthek ke pini rat chinilo. Lake alanglitum jongjong aphan, mate komane a-political party aphan si kacherapdun, lapuson si nelitum theklong rong. Lasi Karbi Lo Charli Asong pulo tangte alanglitum methang asai dopik hangjang, halahei hui si alanglitum klem nangji apotlo. Langdam sinang alangtum atum kachesong along kopilo kepu ke, J I Kathar go back, J I Kathar aphan dak pen plung nangji, boycott nangji, ingsai nangji, lapen ke nomination paper reject det nangji pusi alanglitum kenangji. Alanglitum jongsi chesongji pulote la kursinema alam chesongvet noi, tangte non hala politics along kopilo alanglitum nangchijok nanglang ke. Nomination paper reject nangji pu kopi aphan alangtum kaningje nangji ke lake. Lake alangtum political, komane political aphan kerapdun, komane political party aphan kerapdun kali lang ma lake. Lasi klangdaklo lake. Si alanglitum kedamtang arni kethekdam long ateng pulo tangte alanglitum lake BJP aphansi kacherapdun. BJP aphansi ho-or kipidunji aphansi alangtum kematha. Sita netum chini, KSA angbong kadokave asongja pu atum ke kali, alangtum kopisi akimi ma, alangtum akimi aphansi alangtum arjap thi netum chini. Sita la George Timung lapen la Thomson Rongpi, alanglitum abang lapuson nelitum aphan personal netum amei phu nangkejongpi abang ke netum ningduklo lapen Karbi Anglong arat ta ningduklo. Theklonglo ke. Alanglitum press meet kevang pen kachesong pen ajok social media along theklonglo ke. Alanglitum aphan kiputot kipusit rat atum a-comment ke junodak junodak si alangtum comment pilo ke. Lasi alanglitum George Timung lapen Thomson Rongpi atum KSA asongja pu cheparjan pen Karbi Anglong arat aphan kepamanghu abang ke ington melo. Lapen isi ningduk meme alam, Karbi Lo Charli Asong ke lake Karbi Anglong aphan isi amoi arbung. Nelitum chinghon duk. Ilitum langdam sinang, ningkan 50 aphrang ke KSA aphan rat atum junodak alam pen pu haihe lapen pu bang ave. Sita non George Timung a-leadership pen, Thomson Rongpi a-leadership pen ajok pini KSA atum aphan jumemek junono bang pini ban pen aphungji tangho, lason a-KSA ke chokdet lang tangho, aphu kave tho, jumemek junono alangtum kangton pini charjulong, charju nangkoklo. Phurkimo along lason avelang Karbi Anglong along. Je KSA aphan rat atum kangton, rat atum kipu lason jume junono pen kipu ke phurkimo along avelang. Sita non George Timung lapen Thomson Rongpi atum keja pen ajok pini KSA aphan anong jophak kangjanglo. Lasi nangtum ingtonnon, KSA aphan nelitum chinghon duk, KSA ke Karbi akhei aphan isi amoi arbung. Lasi nangtum lapuson anti KSA klemri, anti tribal aphan klemri, akam klemri, anti Karbi akam nangtum klemri. Ington melo lake. Pini 99%, 99.9% arat atum alangtum aphan a-comment kim, akimi masi ave. Chetherak meme. Nelitum participant alangtum reply pulo. Lam pudun pulo, sita nelitum mathalo. Latum aning chelarji bon pusi nelitum matha. Sita latum chelarle. Chelarle pen ajok si tumi latum dak hangsar langlo ke. J I Kathar aphan. La nomination paper kepa-fail aphan. Sita pini Arnam kanghon pen ajok nomination paper ke-fail kali. J I Kathar kehai abang ke nang halo kemenei pusi pulo lang. Abang ke minute sita nangne alangliphan abang ke accept lalo. Lasi alanglitum lapuson KSA amen en pen rat aphan kemanghu asai abang ington nangpo. Jongsi alanglitum ahokpet kachesong pulo tangte kopi apotsi kedamtang arni Chief Executive Member CEM Tuliram Ronghang Barnabas Killing aphan kangdoi, kangchek ahut, kangton ahut, kopi apot alanglitum lamthe sita ningjedun ahedet. Alangtum KSA kalilang ma labangso ketherak nang, kepho nang, lamthe isi bak alangtum ningjedun nangji pulo, arjapdun nangji pulo, press meet hang nangji pulo, nanglut nangli inut a-CEM, itum Karbi Lo Charli Asong asongjapo aphan lapuson nang akeheno dak alam pen nangkipu, lapuson nangtum aphan nangkether, nangli chokche pu alangtum lamthe chepaklang me, sita latum lamthe chepaklang he kopi apot. Lason dak lang, langdam sinang, Karlitang Roelson Ronghang, alangliphan komane atum aphrang armudetlo, halaso ahut latum konatlo. Thomson Rongpi pen George Timung konat. Kopi apot alangtum ingsamdunri. Alanglitum cherapdun nangji pulo, chetodun nangji pulo, ta lamthe si chepaklangde, therak meme kalilang wala. Lapen lason thaksi, Rosmi Terangpi, alangli ke lo kecharli athai kave pen ajoksi komane cholangremdetlo. Halabangso alam ke ahut lamthe si alangtum lam ningjedunde. Konatsi school kave ma, konatsi lo kecharli adim katura ma, laheihui si alangtum kelangdun nangji. Sita lahai langdunde si pini ke konane political along chelangdun lok ma sikai si hini aphan ajoine pusi latum hangjolo, lake ahok pu nangkokpo. Lasi lapuson abang ke KSA amen en pen klem nangne. Lapen ke theklonglo. Mona Chauhan, Karbi Anglong a-CEM aphan kangthok. Karbi Anglong arat aphan kangthok ahut alangtum pi apot doklip lo. George Timung pen la Thomson Rongpi pi apot doklip. Alanglitum jongsi ahokpet songjapo pulote halaso lamthe si bak chepaklang nangji pulo. Ta pini an theklongle press meet hanghe latum mona chohan aputhak. Ha? Sita jo itum Karbi asongjapo Karbi adet hong kepejokji abang aphan, J I Kathar aphan latum lapuson methang akhei angbong abangke chipu-un. Lasonsi theklong rong. Lasi lake songjapo pu itum hok ni. Mona Chauhan aphan atum condemn de pupe thangteng saise. Ha? Lason lasi Karbi Anglong ke la four lane kevang pen ajok chehang jolo rat atum, rat atum alongle kedun pen tangka kelongle, a property ke nahok, hadak latum lamthe sita chepaklang nai. Inut bak aphan justice pini atum pelong thekthe. Lalu ma songjapo lo ma. Lapen lason thaksi dolang. Amarsing Tisso akehai. Kedamtang arni non BJP candidate Amarsing Tisso March tarik 7 si Sarthe Phangcho alongle ke alongle along kedo a Bihari atum aphan eviction klempo pusi alangli lamchak chipilo rat athengno. Sita alangli alamchak ateng pen klemkle pichunche pini itum theklonglo. Sita George Timung lapen Thomson Rongpi konatlo. Ingsamri. Lamthe si bak chepaklang dunlo ma. Lalo ma khei aphan kachinghonji asongjapo lo ma latum. Lasi lapuson abangke KSA amen en pen cheparjan pen rat aphan pamanghu nangne. Lasi lapuson komane aphan hedi favoritism, partiality keklem abangke lake songjapo pu hok un-e lake. Lahelo. Lapen lason kasi dolang, ilitum pu un-e, keni nangji alangtum aputhak dopik lang. Kedamtang ahut KSA aphan kangton, itum la, kono, Samson Teron KSA aphan kangchek, itum Tuliram Ronghang akehai. Laso lamthe si ningjeje. Media aphan kangchek ahut latum lamthe si ningjeje. Tar mane Karbi akhei akesung ahut, inglong akhei akesung ahut latum arjap ingtungte ahokpet long mane. Lasi lapuson abangke klem nangnelo, ington melo, nangchunirilo. Lapen ke KSA along kedo keklem asongjapo songjapi do-an, nanglitum konatsi karjap ma, komat aphi si kedun ma, nanglitum chechinilo, nanglitum si kethek kere sai, itum saidelo. Non ke itum adet kesung apor, itum akhei kesung apor, lasi nangtum aphan nangchuniri ke lahelo. Ahokpet asongjapo along nangtum karjapdun thepji aphansi nangchuniri. Lapu pulote itum adet itum alongri itum chepajok un-edetpo. Lasi non itum ning isipet pen kam keklem nangji aporlo. Komane ke misunderstanding mathangne, KSA aphan nangkepu, nangkepitot pu nangne. Itum KSA aphan chinghon, nelitum mata KSA lo. Kardu kore ke itum Karbi atum itum KSA lo, student atum an ke. Lasi neli KSA aphan ke amanpi, Karbi Lo Charli Asong amanpi. Seta Thomson Rongpi, George Timung leadership pen jok pini KSA atum kangton kecholong lake therak memelo. Phurkimo along first time lo selang dukap lo. Lalu. Lapen, ako nelitum labangso social press meet keningje ingtung lalo. Ilitum jongsi hala kursi nem alam nangdam pulote, neli ningje ingtungtelo seta inut penang an atum nangli la ningje pondet tu pusi neliphan nangpulo, rat atum, amatsi ningje pon nangkokpo. Thomson Rongpi alangli apunu ke Tissopi si kerim langdam pulo tangte. Tissopi si rimvek pini arni anta alangli methang KSA ameiphu keman pen lamthe si bak ningjelo ma punu aphan. Nangli pi apot ason nang, pi apot ason punu ason keklem pu. Ha? Ta pupe pi apotlo lake. Amethang adon atum si kachidip ma. Chidip joi nangnelo kente. Ahokpet songjapo pulo tangte akechokche komat ma lake pu nangpo ke. J I Kathar ke la akehai ke langdam pulote lake. A-ok avi ta lake itum inglong akhei kali. Lake chinilo lake kadokave ta. Oh. Kadokave ta chinilo lake. Lasi lapuson abang ke klem nangne. Itum pu ingtungte lahai hoi alam. Karbi Anglong arleng kethe kemantang atum ta dolang. Bisar alam hala pu nangkokpo. Pu ingtungte ta pu nangkokpo. Ex MP Jayanta Rongpi. Alangli hala aphi lo. Oh, Hemsor kedi. Hemsor kalang kedi. Hala mata Rongpipi. Kala. Lapen song asela. Ma Engleng, ke halai? Bidya Sing. Bidya Sing Engleng. Non MLA. Ma Rong Engleng pen? Ronghang. Ronghang abong, lasi Karbi angbong pu lata jirchikli si chendetlo. Ta itum lahai pu ingtungte, personally itum attack ingtungte. Hala, pi apotsi alangtum aphan pupedet ma ni, pi apotsi lapunat J I Kathar aphan purong. Hala abang ilitum ke kachini kedam. Netum kachini kali, chini. Nangtum pini arni nangtum personally attack kalang. Lasi lapuson personal ke-attack abang ke ington melo ba KSA atum abang. KSA pupelo, la George Timung pen la Thomson Rongpi me-e, labang ington melo. Lasi amethang kengtong kebatkok si bang kengtong kejongdun ba sar lamthe ke pachikok veri no. Lalo. Lapen adunthu abang ke neli kepu ingtung abang lahelo. Ala Election Commission of India pen kepangdak la 2007 aningkan isi aron lo lake ho. Ala code of conduct lagiloklo pulote, elected member atum, mang kedobom ajakong, kedobom atum. Latum kopi ajakong lo, kopi ansi latum lam ningje unji dak kadokave ketok lap do. Lasi do angbong pen ison ison thang point si neli dak ningje chotpo. Code of conduct lagilok aphi lo pulo tangte, la elected pene power dobom atum ke, rat aphan kopine scheme nangpi tho pu chak longlelo lake, prohibited lo lake, aron kalilo. Kopine social welfare amen en pen, social welfare amen en pen, rat aphan kechak, lason keklem longlo. Non bisar alam, latum Orunodoi, itum a-party pen nangtum aphan Orunodoi la-an an atangka nangpipo, la rat aphan chak longlelo lake. Lake aron karkan lo. Lapen ke ration card nangpiji netum pu lata chak longlelo. Lapen ke kedamtang Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Assam Chief Minister, matric kepass atum aphan college along first admission lo pote 10,000 poisa piji, lata chak longlelo lata. University college ke admission atum aphan 11,000 atangka piji, lata chak longlelo ta, aron karkan lo ta. Lapen lason thaksi la PMAY-G hem nangpiji. Lahai a-scheme abang ke latum ningje longlelo la elected member atum ke, jakong dobom atum ke. Lasi kedamtang itum theklonglo, MLA Dorsing Ronghang akehai, alangli mata patta kiron, la code of conduct lagilok aphi selam patta kiron rat aphan. Lake chokchelo lake. Aron kalilo lake, daksi tok tanglo lake, komane APHLC atum le kani pulo lake. La Election Commission of India 2007 aron, la non anta lasi study bom la. Lasi laso ateng pulote alangtum aron karkan lo. Jongsi lasi nelitum ahin pen kani yang tum mang lahelo. La-an tangka nangpi nangtum aphan, la-an apoisa nangpi, itum along party nangdunlo pulote, pu lahai rat aphan kechak. Di, jongsi Orunodoi alam pen rat aphan pamanghu bomlang. Lapen ke PMAY-G alam pen rat aphan pamanghu bomlang. Lapen ke la, koson api ho, ration card alam pen rat aphan pamanghu bomlang pulo tangte, than bomlang pulote, itum kedak kevangji arni, itum ingtang kring pen chesong nangkokpo, lapen itum law and order along dam nangkokpo lake. Atum against pen itum FIR pi nangkokpo lake. Lake netum kailo ke. Lasi alangtum kedamtang lo, netum aphrangsi pidei pulo. Seta batai si kepachini nangji pu alam lo he. Ang chinine, chinine, chinine. Seta batai si ketum pachini nangji pu ajoksi netum ingsamrilo. Seta pini pen alangtum non Team Karbi Anglong, BJP along, lapen Congress along, Congress ke power ave. La non BJP along kedo elected EM, MAC, MLA atum an, CM alangtum, nangtum kachiri si kemelo. Lake warning pu kali, lake aron si dokoklo. Lasi nangtum la Orunodoi scheme pen rat aphan pamanghuri non, PMAY-G ahem pen, amen pen, ration card amen pen, kemanghu abang ke ington nangpo. Kali pulote itum ingtang kring pen kevangji arni itum chesong nangkokpo. Lalo. Lasi kachiningri kangtung lalo. Lasi mo kenang do pute nangtum ta lapu-an det non ho, paklang dak nangji rat aphan, ladak dak tok tang nangji. Code of conduct, do's and don't. Keklem long, keklem longle, dak tok tang. Lasi, laso abang ke nangtum media atum aphan chiningrilo, labang paklang dak si kimi. Pulote komane ke, avi bu pu tahai mene di. Pacho bai la APHLC atum ke pun tahai mene. Kam ta klem nangji ko. Pen ke, la kam tame, itum arjulonglo, non ta kam tame continue klembom si pu, tovar kane lapu arlong thok roi roi akam pu rong lo, JCB kepasur dam lahai theklong netum arjulong. Halahai ta ington nangpo. Ingtonte pute netum video footage enpo, ning cho-en lo, komat si klem, komat contractor ma lahai klem, halatum case dopo lake. 100% lo lake. Lake nelitum kelo Election Commission of India pensi kelo. Dak Diphu angkang ta lason keklem do netum theklong, arjulong, lapen a video footage do bodi, a video footage do netum. Lapen parni si ta konat nangde CM lam chak ke? Upper Hapjan. Upper Hapjan along kedam nangde? Oh, Rupsing, oh. Oh, lake ha. Asi bila bola, asi tha. Parni si CM mat bodi. Tuliram maki ha, Tuliram Ronghang CM masi. Jo. Lake video footage lake. CM masi Orunodoi alam bo chak yang di. Orunodoi ke ya, boda, nanti misalnya, yang tovar masuk, masuk lam, long tovar itu. Oh, jo. Par non helang lake code of conduct lagi lo aphi lo ke. Tovar nangselam piji tang ho. tovar nangselampi tho, bojar nangvanpipo tho, lahai hui si parnisi Upper Hapjan along ta CEM abangke lam kechak. Lasi lahai abangke alangli ke chaklongle, athe alangli ke CEM dobom lang. Chaklonglo ke dak aron si dak dokoklo ke ho. Lasi lason chak, lason jongsi kevangthu arni alangli ko lason chakbom lang pulo tangte, ba alang kechaktang adim dak ko nangklempidet pulo tangte, lake nelitum aron ateng pen lake ingsai nangkokpo. Lake court lake case pidam nangkokpo lake. Alangtum development ha kekhang ko nangputhai mene he. Seta la code of conduct isi ke lake longlelo lake. La after election abangke itum klemthu melo. Hala abang la kaprek alam seta, la election aphrang angbong ke, la code of conduct angbong ke, latum lapuson rat aphan chaktap longle lake. Lalo. Si nangtum pen karju nangji ason do pulo tangte.